Да. Хас чаас буоллай? Көрдөрөр да? А? 5 чаас буолла. Башы тыйбадым батта. Маснаунан айыныр бүгүн мечтайдан. Бүгүн праздникпынан барахтык. Эн хас чаас бүгүн? Төрт чаас тутуйдум этэ. Мин башы билим тутуйбадым. Бу наш благодарный клиент. Мен үлэбэт бу үлэлиир бытта. Биэрбитэ. Үс тушенка ылабын. Аны буолума. Три тушенки. Рис. Макарон. Грешка бар надо было. Лук уонна морковь бүттэ. Элбэх албаппыт. Так. Чэ почти бүттэ. Мантыкпын хатаан арыйбакка дьон. Чэ, блядь. Хатта харта биир тугунан да сылдьарын. Кыбытаас бүттэ буолаатынна. Ити. Хаамай үчүгэй масна хаамай баһа мааннарын иһиилэ арыллаллар. Ол бар. Маннык арыл э жарылынна дии. Мощь бу атылыыбын диэбитим дьэ. Биир мөлөҥө туора идеал тугу Праданы кэтэһэллэр. Ханданнык буолуй уоттар. Бу с полтычка сырда кэллим бүттэ. С полтычочка хэптэ. Жестко хэп. Инникин арыйанари. Машиналар олох ыксыыллар дии. Мин топпар. Рев, рев бар. Короче, ана 4 выдавын ана таһанан холбугун инча, ариян хайынча. Ариатн хаус, короче. Блин, за Днепре пладе. А так лоховой баше. Самое главное, он на температуру делать, и все будет нормально. Дима, я тут я лахта пыглах. Алло. Алло. Хай, а ты я да? Алло. А, вот я что ли? Манна эрдэ уже видео уладьон дии. Бэлэмнэн чаҕытар диэхпит. Хаддара саһаран истэҕим аайы бу маннык химмасыналар быдан аснар буолан иһэбин батта. Вот. А так башы туйбакка дион. Хас оччоҕуна бу түүн башы туйбатым. 5 час буолла. Бу башы олоҕу туйбакка кэллим. Баҕар көрүөм анараа наһаа иһэн лаах-лахпына хитэрэ башы утуйуом хуоҕа. Онно балык балыкка киэһэ 11 гейн утуйуллу. Тулуйан бараммын. Или билим баҕар по дороге хатаннаҕына 1-2 час утуйуом. Билин Кытай баняны ыла барабыт. Уол оҕото. Чаа давай. Сырды бестен кете олороллар. Көрөр Уу, кыһыл аспыт сүүт. Не астайбы. Ыты сыа-сыа хааллардылар буолаах диир. Кэтэһэ атаан. Фонарик иттэрдим. Менеме. Чэ, газ. Вопрос бар да туора вопрос. А шурбай урбут хоҕойта. Да, Баня, кыайан эрэр бу. Бээһээ куппутум. Боберга уонна Стэнлигэ. Пожалуйста, бобер кыайан эрэр. Бу бээһээ куппутум ыйдар. 6. Но манна өссө биллибэт. Ой. Биллибэт өссө. Тоҕо диэтэр үүтүн элбэх куппут буолуохпун сөп бу манна. Бургерга уһаныахпар. Алтон дии, хаан. 617. Кыайан эрэбит. Бу атын хасыр дукуппут туохтар сылдьаллар дии. Болтон ис болтон. Пока. Предварительный туох этэй. Манна сүүтүн элбэх куппутум. Ону өйдүөххэ наада. Абыта бэһэ куппутум дии. Бу. Бэһэ куппут экен. Үүттэ айпытта. Сухой үүттү үүт. Үүт үүт. Мин сухой Тэҥник тэҥ условиялаахтык. Хаар анныгар иин буолбатах. Хаддара хаарар астаан барат. Саҥаҥҥа туруохтара. 24 чаас. Онно быһаарыллыа Көрөр Дима. Маан хассыарда бу буспатах грешканы укпутум. Көрдөрбүтүм дьэ хассыарда ону давай манна өйдөтөн аҕалаар. Блин, ас бэлэмниибин. Манна ас бэлэмнээн көрдөрөм. Көрөн эрэ бу. Боббер бу күрэхтэһиигэ четко киссибит термаһым. То четко киссэрни. Сабаҕалыыбын четко киссэрдин. Билин түргэнник ас астырга үөрэтэбин. Түп түргэнник. Биирдэр көрдөрөбүн хатта. Бултуур сылдьан манныгын хаһап диэн темаҕа туохта арыылаах акылан быраҕа бүттэ. Гришкалаан Да, бачча курдук табаҥырар ылаан кутаан дөрүтэ Сахалаһа хас да баар буолуохтаах. Ну кому как хэп. Ким эрэ универсальный гына туттар, ким эрэ туох да. Миэхэ улаана туох. Хака быһа диэн элбэх буолуохтаахтын. Бу дьиэм хака быһа. Дьиэбэр аналлаах хака быһах. Чэйбин алта уурааһыбыт. Манна биһа туох баар дии. Бу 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 туохпут тушенкабыт. Оргуйан эрэ наада биһа. Оргуйда да оҥорор. Манна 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 буһарын кэтэспэккин, потому что тушенкам бэйэтэ уже буспут туох. Көр бу. Гречкабын буһарбакка уурдум. Гречка да лукта буспат. Терес бар дии. Кырдыкыны кутан биэрэн. Кутан биэрдин. Бу манна бээтэр тустубут. Тэ, ол кэлбэх баар куттум буола. Ипити буолан наадабан кэлбит. Чоһуой буолар. Хасыда хааны маналан кутааһымса. Онна просто ууну уонна сгущенканы арыыны кутааһым бүттэ. Буһара барбаппын. Төрдөн 5 минутунан кини буһаалар. Бу улаан радионы аһыырбытыгар диэн хайыйдыбын. Бу радиом буолла. Бүттэ. Ити уут бэлэм. Бүттэ. Абытай, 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 абытай. Все. Ну, аллара главное тиийдин гына оннук буккиэн бераан кыратык. Бүттэ. Бу уже буста биһэ. Буһан турар көрүҥ. Туһа кырыт тиийбэт Бүттэ. Маҥан хапахтаа. Көр бу. Раз ложкалах. Бүттэ мин уже спокойно бултуу бар уже достойно аһым бар. Главное биир чааска тэһиэххэ наада. Бу сыарыы буолаалы ол хайын. Сото соппута олом. Таай иһэ таай. Көрөөрү олох ас-таас буолуо. Күлүүгүн ааттааны бу билигин көрдөрүөҕүм. Аа билигин бу. Достойно ылан манна куркабытыгар үгээһэбит. Бүттэ. Бэлэм астаахпыт. Өйүөбүтүнэн дьэ барабыт. Клиеммит биэрбит салаата улахан махтал Феоктистова дьиэ кэргэттэригэр өрүү наар балык бэссэллэр. Күн бүгүҥҥү дылы кэпсэтэ сылдьабыт наар. Наһаа махтаныылаах үчүгэй баар дьоннор. Ол иһин эһиэхэ улахан күүстээх подарок, күүстээх махталлаахтын иһин уоннаттан биһиэхэ эрэммиккитин иһин диэн буолар да. Туох сантехпроттан раковинаны кэлэн ылаарын. Ити били китайский крутой биллибит раковиналар бааллар дии. Ону арай бүтэ бу план ханаатын түһэрээххит аныскы партия кэллэҕинэ онтон ылаарын. Уверенно кэлэҥҥит хайыгыт. Уверенно кэлэҥҥит аныскы кэллэҕинэ биһэ ура эһээрин диигит. Оччоҕо бүттэ. Дьэ көрдөрдүн да, билигин онно бу результатын көрөбүт. Хас чааска укпуккун ыйы? Сарсыарда укпутум оттон. Сарсыарда укпутум бу ложкалаахпыт сразу биһиги. Манна сиикэй тугу укпутум? Гречканы. Оо, олох вообще туох буолбут да. Көрүҥүтүй Ага буолбут да. Спокойно олох бу. Көрүҥүтүй жаркой буолбут уота. Бу. Олох бу көрүҥүтүй. А так дикие порции девять. Оттон икки киһи буолан сөп. Нормальный биир киһи порцията я. Икки диета олорор киһи сиэн. Калорийный буламат буолду. Бу кафеҕа короче двойная порция сидер бу. За 5 минут оҥоһуллубута. Мм. Мм. Хаайын көрүй. Вообще ой. Бу туох купукун? Ити тушенка, гречка, морковь, лук. Ой, вот тогда. Ынырык түргэн онно. Маан уһунан кыдырбын да. Аан киирэн Саҥа аан киирэн барда. Олохчалка үүтү. Тумин? Баня hemen kırır. Да, икки да? Я. Халас. Халас Сарсыарда Самый раз. түөккэ оҥорбуппут. Түөт чааска. Это на түөт буолар. Чөккө үүтү. Хас час буолла бу почти 12 час буолла. Манныктар эмиэ кыланыахтара. Киэһэ холору туйаары сатаҥҥыт грешкатын быраҕааһат, сгущенкалааһат, уу куттугут, кыратык сливочное масло, кыратык туустаатыгыт. Хасыҥытыгар олох мощный буолар олох. Бу 12 час кэнниттэн. Это на 12 буолбата хаһый? Алта, аҕыс час кэнниттэн бу. Аһара тиэстэ буолбатах холобура. Маннык холобура хааһын оргутар бу бачча же грешканы кутаҕат или рис. Холобура манна хаптаах уонна икки маннык уу. Оччоҕуна маннык буолар. Мантан дальше кини хайдахта үллэн барбат. Дөрезбыгына туун. Гречкатын илириин. Макарон эмиэ то же самое. Аны маннык икки уугуттаха почти маны туолаалар. Үлэҕэ инин дьабарыктаһыы дьокут. Хассыр оҥостомморун эбекке. Хассыр да хулураан киэһэ хайаатын завтраккын бэлэмнээтин, хассыр да туттун завтраккын иһэтин, ити укуттун, кып-кыратык бу хылыттын туоххун гряднаан Бүттэ. Уонна барытын быраҕа ааһан эбиэккэ уже эйиэхэ бэлэм эбиэттээххин. Пожалуйста. Уолаттар серьезно итэҕэйбэттэр. Ынырык хаама недооцененный термосет. Бу маннык именно бу еда киэнэ. Холобура эн манна аһы кутаайыстаххына кырдьык үллэ алын сөп. Ол бар ол иһин манна били гречкатын ити тугун макаронун сиикэйдик кутаа. Бүттэ. Ону туран ааска улаана хааһы буһарарбар 4-5 минутунан буспута. Сарсыарда холобура аҕыска тураммын бэлэмнээбитим. Итии уубун куппутум. Уже аҕыһы биэһэҥҥэ холобура миэхэ уже готовый завтрак холобура. Хэп оҥорор биир чаас манна буһарыгар. Пользуясь моментом, да, бу тугунан хайым. Бу стаканынан эмиэ киһиргиэм хэп. 305 стакана, ону хаама үчүгэй диэн били ипити ууну кутаан батта. Обычно маннык илдьэ сылдьар кружкаларга били истэххинэ били итиитэ хаайа иһэр дии холобура. Бу киэнэ оннук буотах. Бу киэнин любой өттүттэн иһиэххэ сөп. Маан Артем олох сыаналаабыта маны. Итиини хайдах баар итиини иһэн спокойно иһээн мантан, потому что манна дозируйдаан эйээх иһэр бит. Боростой стакантан иһэр курдук. Холобура эн ипитиини маннык специальный маннык термокружкаттан хатаан испэккин. Эрэйдээх баа буолу. Бу холобура эрэйдээх. Бу бар дии. Бу манна эмискэ итиин кэлэр хэп. Онно били уоскун сиэтээн. Манна буллаан эн сиэппэккин холобура. Уонна любой өттүттэн иһэ. Онтукатын ханалаатым ман. Уонна хасар куттаҕан да обеда я хожу халаас сирдээх була. Онто хаамы үчү. Били куоттар аспат итиитин. Манта масна батар шөбадык. Бу специально хаябыттар били масны тугар батар гына. Уонна шөйден бу запчаһа барта атланар. Бу мантыккын хүрдүн мантын запчаһа атланар хаппаҕын хаппаҕын эриһиҥкэтэ барыта атланар. Онто барыта баар. Олора били эриһиҥкэ со временем хайаалар ди, араҥастыйаалар ди. Онон спокойно атлаһаҥҥын олордуоххун сөп. Именно ити тугун сөбүлээтим бу баларга. Аҕалаатыбыт доҕоттор, күндү доҕоттор. Э, пока да муһураал бу тебе. Да. Да, көрөр бу. Көрөр, муһурбут дьэ. Кырдык симфония була. Чэ, арыйдыбыт да. Бардыбыт дьэ. Олоппуккун да бу шевадык. Дьэрэ, онно сразу көрөбүт. Энник бибир арыйан айыппы Аха. Дьэрэ, барда. 49. Аха. Бу 49-у көрдөрдө биһэ. Өссө да итии. Кылаас Дьэрэ, бу улахан хэп объема. Ол иһин хаддар ари таҥа хоқ киси буолуо дьаһаныбын. Төрдөн тоҕус диэбит. Төрдөн хылай тоҕус. Бу төрдөн тоҕус этэ Бу төрдөн хылай тоҕус. Хоттордо. Арктика. Арктика хоттордо. Аны бу иккис Арктика барда, хэп. Балары төптөрө хаппахтаан иһиэххэ дуу. Те бу термос шөдүк көдөрдө бу термос сен термос баатын хэп. Аны бу Арктика кэллэ. 1 литрлээх. 1 литрлээх Арктика. Хадда бу. Түт, түт, бес. Түт, түт, бес буолла. Такая термос лидирует. Оттой! Да? Оттой дитэй. Төрдөн хала икки буолла Стенли. Оттордо дии. Хадда хаддай. Хантан хотторда? Өссө тутабын да, тутабын да, тутабын да. Көр бу манна Стэнли ылар фанаттара бааллар. Түрдүн хала икки буоттар. Туох да диэн Дара. Көрөхө билет. Быккылала еще булухтар. Ок. Что-то есть, что-то есть. Что-то есть. Опа. Ипити. Пожалуйста, жестко барда Түрдүн хэтте хэтте. Түрдүн хэтте аҕыс. Түрдүн хэтте аҕыс буолла. Это термос. Бля, термос тем термос. Бу фирматтан хылтан бу барда термос сен аттан наадит. О, ата маны бere келе каттан билигин. Ария кадик уже. Арибадым хо. Аваша арибадым. Кадырабыттан. Ай, Э, тохтора. Беременнен 10 минутта тохта дип хатта. Форалакка. Форалах. О, Стэнли бу бир онна термос теңе тут. Э, теңе көрүлүп Хорошо бы кайда. А так, Терместен термес. терместен термес кайда. Түрдүн ағас тоғыз. Үші, бу хастағай. Точно билдитен да. Да, дарар юлухун күлгө да. Анна кайыккара. Ити үткөн кутан баран халктан олар. Бу литр 200 тахты. Литр 200 тахты. Көстөр телефон. А? Телефон көстөр. Улаханны көстөр ha. Та бу литр дах була, ди. Литр дах дедак кына бу холура кини. Лидер. Главное соперник кайдать. Главный соперник. Бу ки сопернигин. Бу ки соперник. Да. Бу бу хоттордон. Би хаан дааны тугу дааны албыннаабаппыт баара баарына хайыт бу термос кырдьык кыйда. Только бу имейте в виду литр күүстээх. Бу буллааны холура 1 литрдаахтар дьалар. Бу 1 литрдаах, бу 1 литрдаах. Бу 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 литр күүс бэһэннээх бу сразу холобура улахан буолаалла дии төрдөн бес. Ол иһин ити биир стакан ыныртык тугу хайыр. Балаһанньаны билэр. Бу манна холобура эмиэ биир стакан биллэ дьаһанын. Бу маннык буолбера сулахаттар бар булуктаах. А так бу 1 литрлээххэ арааһына өҥө барыта бар манна. Олох эппиэт дии санаатым маны сөбүлээтим. Бутун. Олору бу короче кини улааны бу улахаттары кытта киссер туохыгар. Бу литровой. Төһөнөн объем кыра оччонон кини түргэнник итиитин куоттарар. Ол иһин туох диэн этэр буоллаххына 1 литрэлээххэ хаамай жесткий бу бар. 1 литрэлээххэ бу кинини ким да кыайбат. Бу түрден сетте болады, да? Бу түрден хэтте хэтте. Ди. Бу Стэнли түрден. Стэнли түрден. Стэнли түрден. Түрден хылы 2. Аха, аха. Аха. Бу ула түрден 5, то бу улахан уже. Литр 205. Бу Африка. Бу уланы хасты түрден халай хасар этэ. Точно. Арктика онна Стэнли. А, тарин ара баралар. Ол иһин оттон хөпкө этэллэр литровойга балара ким. Оннотон хин бир онтон дөрдүнэн холуора биһиги барытын чиэһини көрдөрдүбүт. Термос. Термос, термос. Кырдьыкты кыйда. Бүгүҥҥү киссигэ хап. Ону биһи били маннык ынырга ба заказтаатын. Бу именно маннык бу бедра хап. Улахан сумма заказтаатын үтчел баҕа. Оны биһи аһаҕастык көрдөрдүгүт, эһэ аһаҕастык көрдүгүт, оттон ылыхтын баарар буоллаххытына биһиэхэ биллиэххитин хап. Уонна ити номох маҕаһыын термия атланар буолуохтара дии. Хыаната удамыр олох били маннык сенлиттен хыналаах диэбэккин. Бу термос вообще хыналаах. Оннук тэнниир буоллаххына дии. Онтон бу буллаана холура хыаната разы чэпчэки бу термоста. Ол иһин Үчүгэй, мин ханалаатым бу термостар. Ну, скорее бу. Вау, баттолох. Ону маны көрөбүт бу. Бу манныктар эмиэ атланаллар. Хап. Лац. О, ушу баяннах. Көрөнөр бу. Бу манна көрдөрбүтүм дии. Холобура туох-туох киирэрин бээтин комплектер бу ложкалаах. Хасырыт сикей тугу бу хайааңыт гречканы кутаҥҥыт хайааңыт сиигит хап. Ол бу манныктар эмиэ атыыга бааллар. Холобура термостар эмиэ бааллар. Ол ошой достойный термостар. Көрөр бу. Чуолаан этим. Өссө билдер. Төрдөн аас час итиини тутар. Бир литрлээх ханныгы да Тымныны, тымныны тутар. 72 час. Тымныны эмиэ манна холобура куттан биэрэр. Бу хаппахтар эмиэ туспатланаллар. Балар кемер шейден оннук. Бардын бу хаппаҕа бу стакана. Көрөр бу. Атын атын хаппахтар эбит. Бу холууралаана полный уһулааһын. Эйэни быллаана не полный. Итер астаах эмиэ. Манна уже манны куппаккын холура. Бу кутуллубат. Манна былааны максимум бартын хайын маннык. Хайан бара кутаҕын. Ото биһиэхэ бу 12-ни ааста дии. Бу ол аата хас час буоллай? Биһиэхэ сутканы ааста дии. Күрбэ аҕыс Уон аҥарга кутулланнар. Уон аҥарга кутуллубута дии. Күрбэ алта час примерно. Турбуттар. Онуттан официально манна биһигини көрсүбүт Мишельгэ күүстээх махталбытын тэрийдиэхпит этэ. Махтал. Түбэ уолугар. Онуттан биһиги манта термоспутун бэлэх уунуохпут этэ. Бу олус үчүгэй термостар даан көрүнүөххүн. Чиэһинэ барыта өннөннө дии. Туохтааҕын бээн туораттан көрдүм. Тугу да албыннаабатыбыт, хайаабатыбыт. Так уйаннаан этэр этибит балыйыахпыт ииннэн баҕар. Но туох да балыйыы суоҕа бу термоһайыаха улахан күүстээх махталбытын тириэрдэр. Махтал. Так бу туга Бу бэр. Михаил аһас тоҥороот туһуохтуу. Оҥоро оҥоро Түбэ туга дьоно барыта маннык тугу ылыахтаахтар онно. Эн рекомендацияҕына. Рекомендациянан. Буттан реально шөй туох. Бу маны хэвлээтим атта мен. Мощный де. Мощный где-то. Манны то если что атлахар. Ой, тохторлу верен. Манны кэн холура хасырдык саатын бу балык илин көрәрі бара жаан холура да. Эбеккин кубаҕана аанды. Аха. Омуннан атта балык Олорон макын болан кута хам. Кутан бабала. Кутан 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 биһэн баранган бас бара алан. Эбетин бар. Эбетин бар уже. Олдун. Погода вот хай. Минус 30. Бэһэ тут бес это. Бес. Чоттон хаятыбыт көрдүбүт, иһиттибит, хөбүлээтибит. Уоннаттан чиэһинэ киси оҥордубут. Туохтааны манна балыйааһын оһох биһи балыйа хатаабыппыт буоларыттан маннык билиһин биир барыларыттан кыайыылаах оҥорбут буолла дии. Олор уверенно бу уже Стэнлини уонна Арктиканы ылла Онтон бу маннык бу планы биһи хари быдан ыһынлааха, бу жестко ыһынлаахта. Уонна былаана туох улахан литража мантыкан. Потом хаамай туга диэн бу производителлэр тылларыгар турдулар биһиэхэ. Обещайдаабыттара Стэнлини явно кыайар диэн. Арктикалаах Стэнлини. Явно кыайар диэбиттэрэ. Хайдах да бириэбэккэлээн ким биир кыайар диэбиттэрэ. Оннук курдук кыайда иһин биир. А так ити тиэрмэс диэн тиэрмэс ото тиэрмэс улахан өссө Улахан оннуктун сыаналаах. Термостан барыта бу термостан атанна. Атлаһар буллахатын биллэрээрин биһиги үөрэ көтө эһиэхэ термостары кайыппыт. Элбэх ол иһин барыларыгар тиийэ диэһэн оннуттан. Онуттан сотору кэлиэхтээхтэр. А то кэлбиттэр ол уже. Бу бу видео тахсыыппылар уже кэлбит буолуохтарын сөп. Манна аллараа уруйан биэр. Нүөмэрдэ, WhatsApp-та адрес. Көрүн бу шыбат кофе радио онно. Чэ, чэ, Пока.